de aire frío y caliente. Buenos días. El título de nuestro experimento es Tola de una botella. ¿Qué deseamos demostrar con él? Se desea demostrar que al aplicar flotación al contenedor, los fluidos se ordenan a partir de los más pesados, que desde la pared del frasco, quedando el aire en el centro por ser el más liviano. A continuación procederá a cambiar los pesos. Al retirar el contenedor de frasco, se observará en el centro del borde. Material. Los movimientos agua, frasco de plástico, colorante de azul y la batalla. Procedimiento. Abrimos el frasco. Explicación de lo sucedido. Los elementos más ligeros formaron un embudo de aire, ya que al aplicar rotación al frasco, el líquido más pesado se iría hacia las paredes, seguido por la espuma de jabón, y finalmente el aire más ligero quedaría en el centro, ya que este sería el único espacio que podría ocupar. ¿Se cumplió la hipótesis? Sí. Los elementos más ligeros quedan en el centro y los más pesados en los bordes, comparando con los tornados reales. Las burbujas de jabón harían el papel del aire frío que se mueve en los bordes del tornado. Y el aire cumple el rol del aire caliente que se mueve por el vórtice del tornado, o sea, el centro. Muchas gracias por su atención.